Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫисене Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре уявпа саламларӗҫ. Кунта пысӑк концерт хатӗрленӗ. Хӗрлӗ тӳреме пухӑнакансем пурте чун ыйтнипе килнӗ. Ятарлӑ ҫар операци пынӑ чухне салтаксене пулӑшмаллине кашниех хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Пурнӑҫра йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне эпир пулӑшмалла, пӗр-пӗрне вӑйпа пулӑшаймасассӑн та хамӑр эпир пуррипе, вӗсемпелен пӗрле пулма пултарнипе вӗсене инҫетрен те пулсассӑн темӗнле вӑй парса тӑмалла пирӗн. Укҫапа, тенкӗпе вӑл носки, чӑлха носкипелен пуринпе те, паллах, эпир камсем мӗн тӑваҫҫӗ, ҫавӑнта эпир пурте ҫӗре те хутшӑнатпӑр. Ну, кунта ӗнтӗ ак ҫакӑн пек ҫӗре те килсе пирӗн хамӑр пӗрле пулнине кӑтартмалла. Вӗсене унта ҫапӑҫма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫӑмӑл пултӑр. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Концертра ҫак сӑмахсем тӗп вырӑнта пулчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем ентешсен паттӑрлӑхӗпе мухтанаҫҫӗ. 23 февраль ячӗпе пирӗн Донбасспа Луганскра ҫапӑҫакан салтаксене чӗререн саламлатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн центрта питӗ нумай кӗмӗл бабушкӑсем, ҫав кӗмӗл бабушкӑсем пирӗн ҫав салтаксем валли ӑшӑ япаласем нумай ҫыхрӗҫ, алшишсем, носкисем темиҫе хутчен те ярса патӑмӑр, халь те вӗсем валли ҫыхатпӑр. Пӗрлӗхре вӑй, тӑшмана ҫӗнтерме фронтпа тылӑн пӗр чӑмӑр пулмалла. Ҫакӑ эшкерсене ҫӗнтерме пулӑшать. Халӑх пӗрлӗхӗ ҫав тери питӗ вӑйланса, ҫирӗпленсе ман шутпа ҫитрӗ тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем ҫыру ҫырни, паллах, салтаксене куҫҫуль кӑларать пӗрринчен, тепринчен вӑйпа, хӑватпа тултарса вӗсене ҫак нацизмпа ҫапӑҫма вӑй парса тӑрать. Ҫакӑн пек пӗрлӗхре, паллах, питӗ вӑй, питӗ пысӑк вӑй. Ҫавӑнпа та, паллах, ӗнтӗ яланхи пекех ҫӗнтерӳ пирӗнте пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Павел Ритков.